Janganlah mengundur dirimu dari jalan kebenaran, walau dalam kesusahan. Peganglah pada Tuhan, pakailah semua hidupmu untuk kemuliaan Tuhan. Hidupmu takkan binasa kerana Yesus sertamu. Walau badai menerpa, ribut melanda, janganlah goyah. Walau hidup derita, jiwa sengsara, janganlah goyah. Setialah, setialah, setialah kepada Tuhan. Janganlah mengundur dirimu dari jalan kebenaran, walau dalam kesusahan. Peganglah pada Tuhan, pakailah semua hidupmu untuk kemuliaan Tuhan. Hidupmu takkan binasa kerana Yesus sertamu. Walau badai menerpa, ribut melanda, janganlah goyah. Walau hidup derita, jiwa sengsara, janganlah goyah. Walau badai menerpa, ribut melanda, janganlah goyah. Walau hidup derita, jiwa sengsara, janganlah goyah. Setialah, setialah, setialah kepada Tuhan. Selamat malam ngagai kita semua. Meri puji enggau Tuhan atas pemanah Tuhan udah nyaga ngemata ngintu ngulu kitai sepanjang hari tu mega nyentuk ke kitai bisi tubuh ti gerai nyamai, ati ti lantang senang laban kitai percaya Tuhan sigi nyaga ngemata kitai, ngelindung kitai ari semua penusah tauka penanggul mega. Nya alai, malam tu aku pasti kitai deka diberekat enggau Jaku Tuhan ti ke dibai aku ngagai kitai. Taja pen Jaku Tuhan tu enda panjai, tang Jaku Tuhan tu tetap jadi berekat ngagai kitai ti bisi baka ke malam tu mega. Nyadi sebedau kitai deka nusi jaku Tuhan tauka sebedau kitai deka ninga jaku Tuhan, nyadi manah kitai besampi dulu. Nyadi aku mai kitai besampi tu. Allah Taala Apai kami di surga, terima kasih Tuhan laban nuan Tuhan ti berkuasa ti enda kala ningaka kami. Lebih ari nya Tuhan, nuan selalu nyereta kami dalam setiap pengawa ti digaga kami nyentuk ngagai malam tu. Kami bisi peluang ti manah endur kami deka ninga jaku nuan nyadika pemun dalam pengarap kami Apai. Terima kasih Tuhan, puji nama nuan Tuhan Jesus laban nuan Tuhan tetap Tuhan, Raja tetap Raja dalam pengidup kami. Terima kasih Apai, dengan nama Tuhan Jesus kami udah besembiang. Amin. Nyadi manah kitai muka jaku Tuhan, aku mai kitai macha ba Pengulu pasal kedua ayat 11 ngagai ayat ke-15. Nyadi aku deka macha jaku Tuhan ngagai kitai semua baka ke malam tu mega. Dalam Pengulu pasal dua ayat 11 datai ngagai ayat ke-15. Baka tu ke munyi iya, aram kitai sama bela muka bup kitai. Udah nya orang Israel bedosa ngelaban Tuhan, lalu belabuh nyembah Baal. Sida nangika Tuhan, sida ninggalka Tuhan Allah Taala aki ini sida, Allah Taala ti udah mai sida pansut ari menua Ejip, lalu sida belabuh nyembah petara bukai, iya nya petara bansa orang ke diau ngelingi sida. Sida meremi ngagai petara nya, lalu Tuhan ringat. Sida ninggalka Tuhan lalu nyembah Baal enggau Astarte. Nya alai Tuhan pedis ati ngagai orang Israel lalu nejuka bala perumpak nyerang lalu ngerumpak sida. Iya nejuka munsuh ti ngelingi sida ngalahka sida. Lalu orang Israel enda ulih nyaga diri agi. Genap kali sida mansa mansang beperang, Tuhan ngelaban sida munyi ti udah dipadahka Iya, sida amat merinsa. Baka nya ku munyi jaku Tuhan ti dibacha, didinga kitai baka ke malam tu mega. Nyadi malam tu aku deka mai kitai ngusi ti bunsu jaku ajar iya nya angkat ari penanggul. Nya bunsu jaku ajar ti ka dibai aku ngagai kita semua. Nyadi ke batang iya endang menyadi Tuhan udah maduka Moses ngiring orang Israel mai sida pansut ari menua Ejip ngagai menua Kanaan. Tang nama kubah Moses enda ulih tama menua Kanaan ketegal pengelemi ti bisi ba iya. Lebuh maya iya ngiring orang Israel, nya kebuah iya enda ulih tama menua Kanaan. Lalu lebuh maya enda ulih tama menua Kanaan, nyadi Tuhan maduka Josua ngiring tauka mai orang Israel tama ngagai menua Kanaan. Nyadi, maya Josua dipaduka Tuhan nyadi tuai orang Israel, iya nguluka sida ngagai menua Kanaan. Nyadi, lebuh maya orang Israel di baruh pegai Jesua, sida iya ngasika Tuhan. Sida iya bepanggai ba Tuhan, sida iya betuaika Tuhan. Lebuh maya orang Israel dipegai Josua. Nyadi sepengudah Josua mati, maya Josua berumur 110 taun, orang Israel nadai tuai ti tetap tau ngiring sida iya ngagai menua Kanaan. Nyadi orang ke baru ti ti bisi meh nya sida iya mega enda enda mega arap ke Tuhan mega. Enda mega pechaya ke Tuhan. Nya ku ba sida tadi nya ku ba orang Israel nadai pengiring ti tau le ngiring sida tadi ngagai menua Kanaan. Nyadi Ti kitai meda ba bup Pengulu, orang Israel nanya Tuhan, Sapa ti dipilih nyadi tuai ti ulih mai sida ngagai menua Kanaan? Nya ti peda kitai dalam bup Pengulu. Nyadi Tuhan nyaut soalan tu. Ku Tuhan madah, Tuhan ngangkatka setiap siti suku bansa nguluka orang Israel beperang ngelaban orang ti diau ba menua Kanaan. Nyadi, ngambika chunto iya menyadi nya, Tuhan udah milih raban bansa Judah, Tuhan udah milih raban bansa Epraim, Tuhan mega udah milih raban bansa Manasi. Nyadi sida tu enda tau enda bekerejasama, sida tu mega nyadika pematak serang nyerang munsuh ti diau ba menua Kanaan. Okay, pulai kitai ngagai ngagai tanya ti keterubah. Nama penanggul ti ngasuh orang Israel enda ulih ngasika Tuhan? Nama penanggul ti ngasuh orang Israel enda ulih ngasika Tuhan? Nyadi enti kitai macha Bup Kudus tadi ah, ti kitai meda ayat ke 12, sida iya ninggalka Tuhan laban sida iya jadi enggau indu bansa bukai mega. Nyadi lebuh maya sida iya tama ba menua Kanaan, Tuhan bepesan ngagai orang Israel. Tuhan bepesan ngagai orang Israel, lebuh maya sida tama ngagai menua Kanaan, sida iya enda enda muru orang ti bisi aba menua nya. Orang ti diau di menua Kanaan maya nya, nya orang Iti, orang Amor, orang Peres, orang Ibi enggau orang Jebus. Nyadi, lebuh maya sida tama ngagai menua Kanaan, nyadi sida iya tadi enda muru orang ti diau ba menua nya. Nyadi sida tadi enda uhh muru orang ti diau ba menua Kanaan maya nya mega. Nyadi ngujungka orang ti diau di menua Kanaan baka orang Iti, orang Amor, orang Peris, orang Jebus. Nyadi sida tu tadi nyadika penanggul ngagai orang Israel. Nyentukka bansa tu tadi sida tadi nyau jadi melaki bini enggau orang Israel. Tu utai ti nyadika penanggul besai ngagai orang Israel. Laban sida enda muru munsuh ngi sida tadi jadi enggau uhh orang ti bisi aba menua nya. Nyadi, menyadi ti dikerinduka aku dalam nama Tuhan. Ari jaku Tuhan ti dipeda kitai tu tadi lah. Nyadi kitai selaku apai indai enda tau enda kitai selalu meri jaku tangkan kitai ngagai bala anak kitai. Ngagai bala anak kitai lelaki tauka indu ti udah ngelala Tuhan. Nyadi nuan enggau aku tu tadi enda tau enda selalu madah ngagai anak kitai oh. Enda tau enda selalu madah ngagai anak kitai ngambika anak kitai tadi enda disintak panjuk kuasa pemetang. Nyadi enti kitai meda diatu nya meh enda bala anak kitai udah jauh ari Tuhan ukai semina nya aja meh enda bala anak kitai udah jadi enggau orang ti enda ngelala Tuhan. Nyadi baka ni ko kitai meda pekara tu menyadi au. Ari nya kitai enda tau enda uhh selalu ngingat ka bala anak kitai ngi kitai ti percaya ka Tuhan selaku apai indai enda tau enda kitai madah ngagai sida iya oh ngambi sida tadi enda labuh ngagai penanggul baka orang Israel tu. Orang Israel tu tadi nama ti nyadi penanggul orang Israel? Bangsa ti jadi enggau uhh enggau orang bansa bukai ngujung sida tadi jauh ari Tuhan. Okay. Nyadi kedua, nama penanggul ti ngasuh orang Israel enda ngasika Tuhan? Nyadi kedua sida tadi nyembah engkeramba. Tu penanggul ti kedua ti ngasuh orang Israel jauh ari Tuhan. Tuhan madahka sida iya, enti kita tama ngagai menua Kanaan, enti kita tadi tama ngagai menua orang bansa bukai, anang nyembah petara orang ti bisi aba menua nya. Nya jaku nya ke nya uhh jaku padah Tuhan ngagai orang Israel. Tang orang Israel tu tadi sida tu enda ngasika Tuhan sida. Nya alai enti kitai meda ayat ke 13, oh orang Israel tu tadi sida iya nyembah uhh Baal tauka Astarte. Tu utai ke petara ti disembah sida iya. Sebetulnya menyadi Tuhan chukup ringat. Enti orang Israel Israel tu enda ngasika Tuhan, Tuhan mega chukup ringat. Laban sida nyembah uhh petara bukai. uhh ti nama nya uhh petara ti uhh uhh ti iya digaga tauka petara ti enda betul tauka petara ti uhh petara ti enda manah. Nya uhh petara ti enda manah. Nya ku ba Tuhan ringat laban sida tadi nyembah petara bukai sida iya. Nyadi menyadi ti dikerinduka aku di dalam nama Tuhan Jesus Kristus, kitai mega perlu nemu dalam pengidup kitai menyadi ah perlu nemu dalam pengidup kitai laban ke kitai tu udah pechaya ke Tuhan. Anang nguji kitai lari ari Tuhan. Anang nguji kitai ngiga petara bukai. Laban kitai nemu Tuhan ti disembah kitai nya Tuhan ti besai kuasa. Tuhan ti disembah kitai. Nya kubah kitai tadi anang ngeleka ke lempu ari Tuhan laban kitai nemu Tuhan ti disembah kitai nya Tuhan ti idup. Tuhan ti besai kuasa, Tuhan ringat meda mega enti nyema kita tadi, enti nyema kitai nyembah petara bukai tauka ngelekaka diri empu ari Tuhan. Okay, seterusnya, nama utai ti nyadi ti nyadi ba orang Israel maya sida enda ngasika Tuhan? Ti kitai meda ayat ke-14, Tuhan pedis ati. Ti nuan meda ke ayat 14, Tuhan pedis ati nejuka orang Israel tadi tauka munsuh sida tadi ngalahka sida iya. Ngujungka munsuh sida tadi ulih ngalahka sida iya. Nyadi tu utai ke perlu diperatika kitai mega. Utai diperati kitai enti kitai uhh enda ngasika Tuhan, enti kitai enda bepanggai ba Tuhan, Tuhan mega uhh enda rindu meda kitai mega. Nyadi enti kitai meda ayat ke 15, orang Israel mega sida alah mega beperang sida tadi. Ketegal ti enda ngasika Tuhan kitai meda ayat ke ke-15, genap kali sida mansang beperang, Tuhan ngelaban sida munyi tu daripada sida munyi tu daripada kia sida iya amat merinsa. Tiap kali sida iya beperang, laban sida enda ngasika Tuhan, tiap kali sida mansang beperang, nyadi Tuhan sigi enda nulung sida iya mega. Tuhan empu ti ngalih sereta ngelaban orang Israel. Nyadi uhh tu utai ke perlu ditemu kita menyadi uhh sigi kitai meda orang Israel tu lebuh sida beperang Tuhan enda nulung sida iya. Nama ketegal pengelemi sida iya? Ketegal uhh pengidup sida tadi ti enda ngasika Tuhan, ketegal pengawa sida tadi ti enda uhh ti enda nitihka peneka Tuhan. Nya kebuah Tuhan nama nama nya enda nulung sida menyadi. Nyadi sebetulnya Tuhan nulung kitai Tuhan. Lebuh maya kitai bepanggai ba Tuhan. Tang nama kebuah Tuhan enda nulung? Kitai perlu nanya diri empu kitai. Ketegal penanggul tauka ketegal pengelemi ti bisi ba kitai ngujungka kitai jauh ari Tuhan. Okay ah. Baka ni kitai angkat ari penanggul tu? Tu utai ti perlu penting dipeda kitai. Baka ni kitai tau angkat ari penanggul kitai? Nyadi Kesatu, kitai enda tau nesal ati sereta pulai ngagai Tuhan. Penting amat tu menyadi. Kitai enda tau enda nesal ati. Enti kitai ngasaika diri empu udah jauh ari Tuhan, kitai enda tau enda nesal ati, kitai enda tau enda ngemaruhka diri empu, kitai enda tau enda pulai ngagai Tuhan baru. Lebuh maya kitai pulai ngagai Tuhan, Tuhan sigi siap nerima kitai. Anang ngasuh penanggul tu kelalu berat dalam pengidup kitai ngujung kitai deka ngujung kitai deka nguji deka menyelesaikan masalah tauka penanggul nya. Sigi enda ulih kitai. Secara manusia 100% kitai enda ulih menyelesaikan penanggul kitai. Mesti kitai datai ngagai Tuhan, mesti kitai baruh ati baru Tuhan siap deka nulung kitai. Ti kitai meda cherita ti dipeda kitai dalam Lukas pasal 15 1 ngagai 7. Ti nuan meda ba cherita da Lukas pasal 15 ayat 1 ngagai 7. Dalam cherita Lukas tu menyadi iya nya bejaku ke siku anak ti biak. Anak ti biak tu menyadi iya minta reta ari apai iya. Tu cherita da Lukas tu. Anak ti biak iya minta reta ari apai iya. Nyadi lebuh maya apai udah meri reta ngagai iya, anak ti biak tu tadi belelang ngagai menua orang. Iya ngayah ke reta iya sepedeka ati iya. Nyadi udah reta iya abis, lampal pungkang nyadi aba menua nya. Nyadi anak tu tadi iya suntuk nadai pemakai. Iya lalu nesal ati laban iya nemu pemeli diri empu, iya lalu besedia deka pulai ngagai apai iya. Lebuh maya anak ti biak tu tadi lah, anak ke biak tu tadi pulai ngagai apai iya, dia dia apai iya tadi nerima iya enggau ati ti gaga. Ukai semina nerima iya tang apai iya mega ngaga siti pengerami ti besai amat ngagai anak ti biak tu udah lenyau. Tu udah ngayahka pengidup diri tang udah siap nesal ati pulai ngagai apai baru. Nya apai iya enggau ati ti gaga nerima iya sereta ngaga pengerami. Ketegal nama? Ketegal iya tu udah lenyau tang pulai baru ngagai apai iya menyadi. Ha, enti kita udah ngasaika diri empu udah jauh ketegal pengelemi kitai, kesempatan kitai nesa ati tu kesempatan kita nesa nesa ati tu sereta pulai baru ngagai Tuhan baka cherita di dalam Lukas pasal 15. Baka cherita uhh. Ba siku orang ba siku anak ti biak nya deh. Dalam cherita nya adakah apai iya sedia nerima iya? Apai iya sigi sedia nerima iya. Nya alai menyadi ti dikerindu aku dalam nama Tuhan. Anang nganti ila-ila ke nyadi. Enti kitai ngasaika diri empu deh jauh ari Tuhan, anang nganti ila-ila kitai pulai ngagai Tuhan. Tu masa kesempatan kitai pulai ngagai Tuhan. Laban kitai enda nemu utai ti nyadi pegila deh. Kitai enda nemu utai ti nyadi pegila. Nya alai enti kitai ngasaika diri empu deh jauh ari Tuhan, enti kitai ngasaika diri tepan penanggul ti berat amat, lalu kitai datai ngagai Tuhan. Tuhan sedia nerima kitai. Tuhan sedia nulung kitai, Tuhan sedia mantu kitai. Menyadi ti dikerindu ku ku dalam nama Tuhan Jesus. Kitai mega selalu macha dalam surat kabar mega. Mayuh macham utai ti nyadi ti dipeda kitai dalam dalam surat kabar. Kitai lebuh kitai macha surat kabar menyadi nuan enggau aku mega selalu ninga cherita orang ti enda bepanggai ba Tuhan. Mayuh macham chara sida ulih mayuh macham lebuh maya sida ditepa penanggul nyadi mayuh macham chara sida tadi deka mutarka semua penanggul ti datai nuntung sida iya. Bisi sekeda nya tadi ketegal ti enda pechayaka Tuhan, chara mutar penanggul ngena jalai ti singkat, nerejunka derempu ari bangunan ti tinggi, nerejunka derempu ari jematan ti tinggi, lalu ngujungka sida tadi bisi penanggul ti besai amat tauka sida mati sida iya. Tu ukai chara kitai ulih menyelesaikan masalah. Ngi kitai tudah perchayaka nama Tuhan, janji Tuhan madah kitai enda tau enda datai ngagai Iya. Nyadi ku Tuhan madah datai ngagai aku, kita ti mai mak ti berat, aku deka ngelantang, aku deka ngingkaska mak kita. Tu janji Tuhan ti patut ditemu dipegai semaya ti chukup badas amat uhh ti patut uhh ditemu enggau menyadi. Iya nya kitai neta enda uhh nemu pengidup diri sereta ti kitai ngasai dempu jauh ari Tuhan. Angkat ari penanggul kitai datai ngagai Tuhan iya sedia nerima kitai menyadi. Nyadi ku Paul mega enti kitai macha dalam Epesus pasal 5 ayat 18. Awakka kita penuh enggau Roh Kudus. Ah tu utai ke penting amat. Nyadi nya alai sampi kitai menyadi lebuh maya kitai dani pagi aaa aaa kitai besampi ngambika Tuhan ngemenuhka kitai enggau Roh Kudus Tuhan dalam pengidup kitai. Ukai semina nya aja kitai minta Tuhan ngiring kitai sepanjai hari mega. Kitai minta Tuhan ngiring kitai, ngemenuhka kitai selalu dalam pengidup kitai. Ngambika kitai tadi enda nama nama nya enda enda lari ari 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 pemendar Tuhan. Ngambika kitai selalu semak enggau Tuhan dalam pengidup kitai laban pengidup kitai diserah kitai ngagai Tuhan. Nyadi menyadi ti dikerinduka ku dalam nama Tuhan Jesus Kristus, nyadi jaku simpul tauka kesimpulan ari jaku Tuhan ti dibai kitai pagi tu menyadi, idup kitai mesti bepengarap sereta selalu bepanggai ba Tuhan lalu kitai ngejauhka diri ari pengawa ti enda ngelantangka ati Tuhan. Kitai selalu bepegai ba Tuhan, kitai selalu betuaika Tuhan menyadi. Ke pikir nya aja jaku Tuhan ti dibai kitai baka ke malam tu. Aku pechaya jaku Tuhan tu singkat, aku pechaya jaku Tuhan tu pandak tang ambi meh jaku Tuhan tu nyadika uhh pengering sereta ngenegapka pengarap kitai mayuh. Terima kasih Tuhan berekatka kitai semua. Amen.